khatvei Mangmuhna a lian 22 a manna pen zong kik nuam hang ei. Mangmuhna a lian 22 pen a neu 6 panin ah 20 ciang hi ei. A neu 1 panin 5 ciang pen Jerusalem khuathak tawh kizom maw. Tun a neu 6 panin ah 20 ciang pen, 21 hi zaw ei. 21 pen Jesu hong pai baih ding, i Topa hong pai baih ding thu gen maw. A thulu in ah, tua ciangin vantungmi in kei kiangah hih thute muang takah a thuman ahi. Tua ciangin vantungmi in kei kiangah hih thute muantak a thuman ahi hi. Kamsangte tungah a kha, kamsangte tungah a Kha Siangtho a pia Topa Pasian in a hong pai baih ding thute a nasemte tungah a lak dingin a vantungmite a hong sawl hi, hong ci hi. Hih Mangmuhna a lian 22 a neu 6 a thulu in ah Topa Jesu hong pai baih ding. A neu 6na ah vantungmi in ah ama kiangah, Johan kiangah a gen thu in ah hih thu a cih ciang hih Mangmuhna thute maw. Tuate muantak mah thuman ahih manin muantak. Cih ciang hih pen a taktak ahi maw, thuman mahmah ahi maw, hong piang ding ahi maw cih a genna maw tua. En kamsangte tungah a Kha Siangtho a pia Topa Pasian in ci maw, a hong pai baih ding thute a semte tungah a lak ding a vantungmite a hong sawl hi, a hong sawl hi, a hong ci hi. Ci maw tua pen vantungmite in ah Johan kiangah a gen sawnna. Hih kamsangte khawng hih kamsangte in ah Pasian thu a gen theihna pen Pasian kha a kipiak hang, Pasian kha hang in ah amaute in Pasian i a ngelnate, Pasian i lungsim ban in ah thu a genkholnate pen tua hih Topa Jesu, i Topa Jesu hong pai baih nading thu, a nasemte tungah a lak nading thu, vantungmite in ah amah kiangah a sawlna thu a gen kikna maw, Johan in tua pen a neu 6na. A neu 7na ah Jesu in kei a hong pai baih ding ka hi hi. Hih laibu sungah kingelhte thu a zui mite mi hampha mahmah. A neu 7na ah Jesu in kei a hong pai baih ta ding ka hi hi. Hih laibu sungah kingelh thu a zui mite mi hampha ahi hi, a hong ci hi. Tua hang mah in ah i gengen ahi Mangmuhna sungah Lai Siangthote sim a, a kipuah, a kingingsate pen mi hampha hi i cihcih tua maw. Tua ciang Topa Jesu tektek mah in Johan kiangah kei hong pai baih ding ka hih manin ah hih Lai Siangtho, hih Lai Siangtho hoihtak simin hoihtak a zuite, hoihtak a nuntakpihte pen mi hampha ahihna thu gen ahi, hampha mahmah maw tua. Ama kammal tawh nungta, ama kammal mah dinpih, ama kammal tawh kalsuan, ama kammal mah a umte, a lam ente mi hampha ahihna thu Topa Jesu in ah Johan kiang a genna maw. A neu 8na ah keimah Johan in hih thute za in ka mu ahi hi. Hih thute za in ka muh ciangin hih thute kei tungah a hong kilak vantungmi a bia dingin a khephung ah ka boksuk hi, ci maw. In Johan in ah hih Mangmuhnate Topa Jesu in ah vantungmite a sawl, tua khempeuh a neng a tawng khempeuh vantungmite in ah Johan kiang hilh ahi ve. Tua Johan kiang a hilh ciangin ah Johan in ah hih thute za in ah a muhna thu Johan in gen ahi ve. Tua ciang Johan in ah vantungmite a neng a tawng a lak khitkhit ciang Johan in bang ci hiam cih leh vantungmi a bia dinga a khephung ah a boksukna thu gen maw? Aw, vantungmite hong, Topa Jesu in ah vantungmi kiangah a sawlna khempeuh vantungmite in ah khat zong im lo in ah a sawl bang tektek a vekin gen ahih manin ah Johan in zong hih dan Lai Siangtho i sim ciang Johan in zong thupi sa mahmah dan hi ai ve. Vantungmite bia ding, biak ding dan, biak ding zah dong a ngaihsun in ah a khephung ah boksuk ai ve, ci ai ve maw, a neu 8na. A neu 9na bang ci hiam cih leh, ahi zongin amah in kei hong bia kei in, kei pen nang le na sanggamte le hih laibu sungah a om thu a zui mite tawh nasemkhawm khat ka hi hi, Pasian bia in a hong ci hi ci maw? Tua ahih cianga vantungmi siangtho mahmah, vantungmi Pasian nasem citak mahmah ci ni. Citak mahmah khat ahi ve maw? Tua hi kei leh Lucifer dan in ah khanin khong nasep hi leh, aw, hong bia ho, hong bia ho, bangteng, leitungah bangteng deih na hia, hauna maw, damna maw, minthanna maw, hong pia ning ei, ci ding ahi ve, hong bia ho, ci ding ahi ve, hih zah a ken kong hilh hi ei, kei hong biak ta ning ei, ci ding ahi ve, a hang vantungmi in ah ci lo ahi ve. Johan in zong hih pen a neng a tawng dong a, Topa Jesu sawlna khempeuh vantungmite in ah, vantungmi in ah lak ahih manin, aman zong, vantungmi zong thuneu hi lo maw, leitung ngaihsutna tawh a ngaihsut ciang, aw, vantungmite zong thuneu hi lo, hih bangte dong taka hong hilh ahih man amah zong biak ding kilawm hi ci-a ngaihsun zah dong pi muh ngawp in ah, aman bia ding a, a khephung ah boksuk ding a om ahi ve. Tua ciangin ah vantungmi in ah, aw, hi lo, hi lo, kei hong bia kei o, kei pen na sanggamte tawh mah kibang, na lawm lungmualte tawh mah Pasian na a sem, a genna in ah sawltak 12te, Pasian na a semte tua dante tawh mah kibang hi. Kei zong Pasian na a sem ing, nang na biak taktak ding kei hi lo a, Pasian a nungta Pasian hi ci-in na gen ahi ve. In ah vantungmite a sit taktak maw, vantungmite a tuk khaninte leh, dena i gen bangin ah a khuanji la pah ding, a hun hi dan a kiphatphat, amah khong kiphatphat in amah khong bia ding hi leh, deih pah ding ahi ve khanin hi leh. A hang vantungmi, Topa Pasian vantungmite ahih man sawltakte ahih man Topa Pasian in ah a nasem sawltak citak mahmah ahih man aman Johan kiangah siang gen in ah, aw, tua bang tua dan hi lo hi, kei pen zong nangmah tawh kibang, nomah tawh kibang Pasian nasem hi ing. Kei biak ding dah sen kei pen hi lo ing, Pasian bek mah piak ding kilawm hi ci gen ahi maw, tua pen a neu 8na. A neu 9na ahi zongin amah in kei hong, a neu 9na hi zaw ei, kei hong bia kei in, kei pen nang le na sanggamte le hih laibu sungah a om thu a zui mite tawh nasemkhawm khat ka hi hi, Pasian bia in hong ci maw, tua pen a neu 9na. A neu 10na ah tua ciangin vantungmi in kei kiangah hih laibu sungah a kingelh thute a tun ding a hong nai ta ahih manin imcip kei in. 11na, a gilo mite gilo lailai hen la, a kihhuai ngamtate kihhuai ngamtat lailai hen la, a hoih ngamtate a hoih ngamta lailai hen la, a siangtho mite a siangtho mah in ngamta lailai ta hen a hong ci hi ci maw. Ina a neu 10na le 11na maw, tua pen vantungmi in ama kiangah, Johan kiangah bang ci hiam cih leh, hih laibu sungah a kingelh thute a tung ding a hong nai ta ci maw. Lai Siangtho sungah kamsangte genkhol, mangmuhna genkhol pen a taktaka kha thu lamah hong tung ding a nai mahmahna thu gen ahi ve. Imcip kei o maw, hih tek hong koihkoih kei o maw, na hong sem pah o maw, genkhia pah o, gen ziahziah lel inla, na sate, na muhsate gen ziahziah in a hun nai ta hi. Leitung pau ka gen maw, mi tampi suakta man lo ding hi, tu mahmah kipan pah in gen ziahziah in gospel pai in, na muhsa mangmuhnate khong gen ziahziah in, mi tampi tak piangthak man leh, hoih ding hi, mit hi, a hun tam nawn lo hi. Tua dan ina a gen a maw, leitung pau a. Ina hih bang ci ding hiam cih leh ngaihsunsun ken, nasep dingte sem pahpah in, hun om nawn lo hi ci a genna maw. In a neu 11na ahih leh a gilo mite gilo lailai hen ci ciangin a gen nopna in ah hih hun, hih Lai Siangtho Mangmuhna pen hong tangtung ding takpi hi a, a hun zong a zekai ding hi nawn lo maw. A hun zong hong nai mahmah ta. A yang khua a phawk thei nai lote tua ci koih lel in a cihna maw. A gilote gilo lailai hen cih ciangin ah, a gilote hong tua ci koih phot lel lo, nangmah in lungdamna thu na gen dingte na gen ding, gen ding in ah amau a kikhel nuam kei leh tua ci koih lel in, tua a genna maw. In tua bangmah a leitung a lungdamna thu i gen ciangin ah hong sang thei pai, lungsim patau, Pasian a phawk thei pah a, Pasian a zong valvalte pen mi hampha mahmah hi ve. Pasian zong khol lo in ah, hih bangte tangthu hi a, sawt lai vak e na lepcha uh a bang na, hih leitung zong bangmah kilok nai kei lepcha na cici uh ci a, a awlmawh lote, a ut bang a ngamtate, hih dan in ah hih a kiuai thangtan ngamtate, tuate khawng a genna maw. A hoih ngamtate zong, a hoih ngamtate ngamtasak lel in, ahi zongin ah nang na hi leh hih thu i um cip ken la, gen mengmeng in, hun om nawn lo hi. Mi tampi tak hon ngupkhiatna ngah in hotkhiatna a ngah ding, hehpihna, Pasian hehpihna ngah in hotkhiatna a ngah ding thupi hi cihna gen a, ahi zong nang hong awlmawh lo, nang hong lehdote koih cip lel in, Pasian in ah a hoihte a tel ciang a hoihte, a hoih bangmah om lel dingin, amau i a sia ngamtate a sia ngam bangmah koih lel in ci a genna maw. Tua i bangmah in ah hih thupiang khat peuhpeuh om ciangin a khua i phawk thei ding, aw, bang hang hi a, aw, Lai Siangtho in koi ciang gen a, Lai Siangtho a genna koi ciang ban ta hiam cih khawng khua phawk theite pen mi hampha hi ve. Tua hi ciangah khua phawk thei om le zong khua phawk hen, khua phawk thei lote om le zong koih cip lel in ci a genna maw. Tua pen 11. 12na ah, tua ciangin Jesu in, kei ka hong pai baih ta ding a, mi khempeuh a ngamtatna uh tawh kizui-in a thaman ding uh ka hong puak ding hi, ci maw. A neu 12na. 13na tawh simsuk pah ni. Kei pen a masa le a nunung, a kipatna le a tawpna ka cih, a cihnopna ahi Alpha le Omega ka hi hi, a hong ci hi, ci. 12 le 13 i sim maw, tua pen. 12, 13, tua ciangin Jesu in, kei ka hong pai baih ding a, mi khempeuh a ngamtatna tawh kizui-in thaman ding ka hong puak ding hi. Kei pen a masa le a nunung, a patna le a tawpna, a cihnopna, Alpha le Omega ka hi hi, a hong ci hi, ci maw. In Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, aw, vantung mite a gensak, Topa Jesu in maw, kei hong pai baih ta ding ci gen ai maw, ci a genna maw. Tua ciangin ah, mi khempeuh tungah a ngamtatna tawh kizui a thaman pia ding ci ai maw, ci vantung mite in ah Johan kiang a genna thu maw. Hih mi khempeuh a ngamtatna tawh kizui a thaman ding uh a hong puak ding ci maw. In ah, tua bangmah in leitungah i ngamtatna bangin ah thaman hong kipia ding, a sia ngamtate a sia mah munah tung ding, a hoih ngamtate a hoih mun mah tung ding, mi a hehpihte mi hehpihna letsong kipia ding, mi kitawngsakte kilemsaknate, Pasian na a semte le a thaman pia ding. Tua hi ciangah mi khempeuh tungah thaman piak ding, a hoih le a pha thaman piak ding a genna maw, a neu 12. 13na pen amah Topa Jesu pen a masa a le hi, Pasian ta ahi bangmah a masa le hi, nunungah hong pai ding pa zong la hih ci a genna maw. Tua pen vantung mite in Johan kiang a genna. A neu 14na ah khuapi kikulh kongpi sungah a lut theih nading le nuntakna singgah a nek theih nadingun a puante uh siangin a sawp theih nading, 14 le 15 sim ni maw. Kulh kongpi, 14na, kulh kongpi sungah a lut theih nading le nuntakna singgah a nek theih nadingun a puan uh a siangin a sawp mite mi hampha mahmah ahi uh hi. Ahi zongin lam a pial mite, aisan mite, paktat mite, mi thatte, milim biate le khuapi pualam mah a om uh hi, ci maw. Hih lian pen, a neu 14 le 15 pen, hih kulh kongpi sungah a lut thei ding le nuntakna singgah a nek theih nading a puan uh a sawp, a puan uh a siangin sawp mite mi hampha ci maw. Tua hang mah a puan a sawp, puan sawp mite mi hampha a cih nopna in bang hiam cih leh kulh kongpi sungah a lut dingte puan sawp mite mi hampha. Man mahmah. Hih Jerusalem khuathak ah i lut theih nadingin ah a tawntung i upna pen i letkip ding, nuntakna siangthona lenkip ding. Pasian deihna bang hiam ci kan tel ding, Pasian na tampi tak sem man ding. Tua dan mite pen bek hih Pasian ukna sungah lut thei ding maw. Tua hang mah in ah mi hampha mahmah ci gen maw. A neu 14na ah. Tua hangah a neu 14na pen a puan uh a siangsakte ci ciang upna, i upna pen a genna maw, upna khong beisak lo ding, i upna beisak lo ding. I Topa Pasian i upna beisak lo ding, satsuak semsem ding, thahat semsem ding, ama na tampi tak semsem ding, semsem ding a genna maw. A neu 15na ahi zong lampial tua, ahi zongin a lampial mite, aisan mite, paktat mite, mi thatte, milim biate, zo gen nuamsa in zo a gen mite khuapi pualam a om ding uh ci. Hih khuapi pualam ci ciangin ah hih Jerusalem khua sungah a lut thei lo dingte i nuntakna a genna maw tuate. Tua hih mun santak a neu 15 pen tampi tak om maw. Mi thatte pa ei, milim biate pa ei, zo gente pa ei, zo gen gente pa ei. Tua khit ciangin ah lampialte, aisante pa maw. Tua in hih sungah pen, khuapi sungah, kulh kongpi sungah a lut thei lo dingte i nuntakna a genna maw. In khuapi sungah i lut thei, Jerusalem khuathak sung i lut nop le i upna lenkip ding, nuntak siangthona nungta ding, Pasian zahta ding. Tua a thupi mahmah na thu kulh kongpi a lut thei ding maw. Tun a neu 16na, keimah Jesu in pawlpite a dingin hih thute nang kiangah hong gen dingin, gen dingin ka vantungmi ka hong sawl hi. Kei pen David zung le suan zingsawl ka hi hi, a hong ci hi, ci maw. In a neu 16na ah hih khempeuh vantungmite sawlna thu gen a, tua ciang Topa Jesu in ah kei pen David suan, David zung ci gen maw, zingsawl ka hi hi, ci maw. Tua in ah a cihtakna Topa Jesu pen David kumpipa, a taktak ahih leh Ruth, ama i pi pen Ruth ahi ve. Ruth pan in ah hi amah hong piangkhia maw. In tua David pan in ah, David pan in khang tua dan tawh a kisim maw. Tua hang in ah, David, hih mittawte in a hu a nget ciangin ah, David suan Jesu aw, kei hong hehpih in ci ahi ve. Tua hang mah in ah hih teng zong David tawh a kigenna, David Pasian in ah, David kumpipa a ompihna thu, tua pan leitung si le sa, leitung ci le sa tawh a genna a zung, a suan le khakte a genna maw. A neu 17na ah Kha Siangtho le mo thakin Jesu kiangah hong pai-in a ci uh hi. Hih thu a za mi khempeuh zong Jesu aw hong pai in ci ta uh hen. A dangtak mi khempeuh hong pai, hong pai uh hen la, a deih khempeuh in nuntakna tui a khongin hong la ta uh hen ci maw. Hih pen a neu 17, a neu 17na pen Kha Siangtho le mo thak, Topa, Kha Siangtho le mo thak in Jesu kiangah hong pai in a cihna hi. Thu a za mi khempeuh in zong Jesu aw hong pai in a cihna thu ah 17na ci ne, a khiatna a bang ci hiam cih leh Kha Siangtho le mo thak ci maw. Kha Siangtho thak kiciamteh thu um mite in ah Topa Jesu aw, Topa aw, hong pai ta in, tun kei kiging ta in ci a genna in ah, hi. Hih Topa Jesu nuntakna tui pen zong, ahihna thu gen maw. Tua ahih ciangah thu um taktakte in ah, aw Topa Jesu aw, kei a kigingsa om ing, hong pai ta in ci ngam ahi ve. A um taktak lo, Topa Jesu ngumpa honpa a sang taktak lo, a sang, hi teci, sil a kitum nai lo ten Topa Jesu hong pai ding pen lau mahmah ding, bang hang. Topa Jesu hong pai leh lungsim pai leh mittang pai leh bang kimu ding in ah, hih kahna le hangawina tawh kithuah ding ahih manin ah mi tampi tak lau ding maw, tua thu a genna hi. Topa Jesu pen nuntakna tui ahih manin a lunggulhte tungah Topa in a na sem ahih manin a dangtakte, a dangtak mi khempeuh hong pai un, hong pai uh hen la a cihna pen maw. A deih khempeuh nuntakna tui a khongin hong la un a cihna thu pen, tawntung nuntakna pen Topa Jesu upna ah ama sisan tawh ciaptehna pen a genna maw. Tua pen a neu 17. Tua hanga thu um mite in lau nawn lo, a sih ding khawng, a kha om nading tawh a ngaihsut ciang lawp mahmah ciang, Topa aw, hong pai ta in, kei a kigingsa om ing ci. Gen ahi ve. In i nuntakna Topa Jesu aw, hong pai ta in, kei pen tu ciangciang nangma na hong sem ing ei, na thu zong zui ing ei, a kigingsa om ing ei ci. A ci ngamte mi hampha maw. A ci ngam lo, a ci ngam nai lo Topa Jesu pai ding khawng a laulaute pen i om khak ahi a leh i nuntakna sung ki-en kik pha in ah Pasian hehpihna ngah thei nading nuntak tawntungna Jerusalem khuathak ah nuntakna singkung zong cina, cina lunate damna tua zong, hih tuate, a munah a pai khate in ah ne kha ding, thei kha ding maw, ciam kha ding. Tua ahih ciangah hih a munah a pai, i pai khak ding, i va om khak ding pen thupi mahmah. Tua ahih ciangah i nuntakna a taktak a sit ding in ah, aw, ngilvah lopi a, ngilvah a kiom kha thei ahih manin ah i nuntakna sit ding cih hong gen nuam ing ei. A neu 18na, keimah Johan in hih laibu sung a kigelh thu a za mi khempeuh ka hong hilhkholh nopna in a thu a behlap om uh leh Pasian in zong hih laibu sung gelh ngimna note tungah hong behlap ding a, hih laibu sungah a kigelh thute a hemkhia na om uh leh Pasian in zong hih laibu sung kigelh nuntakna singah le khuapi siangtho sungah na ngah ding uh hamphatna note kiang pan hong hemkhiasak ding hi, ci ei. Khauh mahmah ei, a neu 18 le 19. Tua hang mah in ah thugen ciang, hih Lai Siangtho i sim ciangin ah thu i gen ciang zong, Lai Siangtho i thu i gen ciang le Lai Siangtho i sim ciang eima thu tawh eima deih bang kisim thei lo. Eima thu tawh eima deih bang kikai thei lo. Eima thu tawh eima deih banga kammal, Lai Siangtho kammal long kibelap thei lo, long kikhiam thei lo maw. Tua dan a khiamte pen hotkhiatna sungah ngah, khuapi siangtho sungah lut kha lo ding, tua dante zong kimu ahi ve. Tua ahih ciangah hih khiam kha lo ding, belap lo ding, a belapte pen, a khiamte pen, tuate pen hih Johan in pen mangmuhna at ahih bangman ama at banga at, a at kikte in ama at bang a at lote pen ngimna thuak ding, hih khuapi sungah lut thei lo ding zah donga aman kamciam pia hi. Tua hi ciangah Pasian thugen cih khong, Lai Siangtho sim cih khong a dekdek Pasian thugen bang, Pasian thugen bang lauhuai mahmah. I gen khial leh Pasian ciaptehna sungah ei om lo ding in ah i thuak ding pen nasia mahmah ding cih pen kimu khol maw. Tua hi ciangah i thei lopi zong gen ngam hoih lo. Lai Siangtho pen, Pasian thu pen i theih kei, i tel sitset kei leh gen ngam hoih lo. Bang hang hiam cih leh a nguk khau ci ding maw. Amah pen Pasian kammal ahih bang manpha mahmah i ciangah i tel kei leh gen mial lo ding, i tel leh gen ding maw. Ang belap lo ding, khiam lo ding Pasian kammal pen. I belap a i khiam leh pen Pasian deih lohna tawh kituak leh en tuate kithuak ding maw. Tua thu a genna Johan in a neu 18 le 19 tua thu gen hi. Tun a neu 20 le 21 dong sim nin mansak ni maw. Hih thu khempeuh a hong gen in teci a pang mipa in ka hong pai baih taktak ding hi hong ci hi. A cih bangin hi ta peuh hen, Topa Jesu aw, hong pai ta in. A neu 21, Topa Jesu hong hehpihna thupha note khempeuh tungah hong tung ta hen ci, amen ci maw. A neu 21na, 20na ah hih thu khempeuh gen in teci a pang mipa in ka hong pai baih ding, ka hong pai baih taktak ding hi hong ci hi. A cih bangin hi ta peuh hen, Topa Jesu aw, hong pai ta in ci maw. In Johan in a genna Topa Jesu in a hong pai baih taktak ding kai maw cih thu a zaksakna in thu um mi a omsa, thu um mite a kingingsa in, aw hi mah ei, Topa hong pai ta aw, tu-in kisuang nawn keng ei. Ka hih theih tawp in nang na thu mangin ka hih theih tawp in ka upnate siangsa in ka hih theih tawp in a, na maipha zong in a om ing. Tua ciangin a kei a dingin a bangmah haksatna om nawn lo. Pasian na zong sem citak sem ing, upna siangtho ka puan zong siangsak ing, hong pai ta in ci a, hi mah ei, hong pai ta o Topa aw ci a sapkikna thu gen maw. In a neu 21na pen Topa Jesu min, Topa Jesu i hong hehpihna thupha, tua tawh amaute kamvaikhakna kimu thei maw. Tua hi ciangah Mangmuhna a lian 22 a neu 6 pan in a 21 ciang pen Topa Jesu hong pai baih ding thu gen maw. Tua hi ciangah Topa Jesu hong pai nuam mahmah, hong pai nuam baih mahmah ahi zongin a hih Lai Siangtho i muh ciangin a Topa hong pai baih mah, hong pai baih ding, hong pai nuam mahmah ta cihna thu Johan kiangah gen ahi ve. Ahi hang bang hang tu dong hong pai nai lo hiam cih leh amah a pai ma a mi hong pai ma a, amah hong pai leh pen lungdamna thu gen kik ding hi nawn lo a, thu um mite kaikhawm ding, a cian laite tungah thu khen ding ahih manin Topa Jesu in a hong pai baih ding ci a gen ahih manin hong pai, Topa Jesu hong pai ma in a kingingsa, a lepcha hun a pit si lianto thei ding dinmun a om thei ding leh, aw, ama pai ciang i lap le zong in a, amah tawh, hih ama i, Topa Jesu hong pai ciang in a hih amah tawh a lap khatte pen amah tawh tonkhawm ding, lepcha hun a lapte lepcha hun a tawh a paikhawmte pen mi hampha mahmah maw. Tua ciang hih Johan in a ken tun teci ka panpan pen, i to ka panpan pa, Topa Jesu in ah hong pai baih ding cih thu gen hi cih a genna hi. In amah in zong, aw Topa Jesu aw, hong pai ta in ci maw. In ah Topa Jesu hong pai nuam mahmah napi in amah hong pai ciangin ah lungdamna thu gen ding hi nawn lo in ah, hih thukhenna tawh hong kithuah ding ahih manin, Topa Jesu hong pai ma-in a kingisa om thei ding Topa Pasian thupha hong pia hen la, hong ngaihsak dingte Topa Pasian thupha hong pia hen la, hih nangmah tawh Lai Siangtho Mangmuhna pen a kisim khawm hi cih leh Topa Jesu zong hong pai nuam mahmah napi in hong pai thei nai lo na hang in Pasian hehpihna a ngah nai lote teng ngah dingin ah mi tampi in pianthakna a ngah theih nading, tua hih thu hangin ah Topa Jesu hong pai nai lo, a khualna hang maw, mihingte a khualna hang hong pai nai lo. Topa Jesu hong pai ciangin ah thukhen ding hi ta, lungdamna thu kigen thei nawn lo ding maw. Tua hi ciangah tu laitak hun na neih sung sep citak semin, Pasian zon citak zongin ah ama deih bang a kalsuan kim thei ding Topa Pasian thupha hong pia ta hen. I gennate ama minthanna hi ta hen cih leh tua zah ci ni, tua zah hong gen nuam ing ei.